ifo ya tapo inga ile tua ile ne yaso pe ona fenga ye mo lo tato watnu le anga la vale i tato a faina tato a mata ile tua ile taia ona leila i va pe foi on tato to fa e ile tua ile Afiafi nei o le o tape na mai le ekalesia i fakasa mai Utuali'i i lalo le taitainga le sunga le whawhengainga ia wharai mo titi ia mo le tātou tāpo inga le nei Afiafi usi mai lau mai mo. Le atatou tapo yatu ile tua. Ono ke riso Yesu o tou savava mamao ana mua ua whaalatalaita ina mai ai I le toto ke riso. Awa o ia lava o lo tātou le lenga wana whaia ia tasi e sa whaalua. Nana so loio fo I le pāwai loto o le wheitangai sa vai lua inai. Se o tātou te talo mo le nganga pa ia. Leli ie lo mātou atua o la ua fio e whawai ai Samoa. Ua mātou I ai le nei asasa e mātou te tāpua I whatasi ai malo atunu. Pangalea leli ie.
e vai lava o mātou tangata. Mātou te talo ai ma whātau anau I le fio mai o lo wanganga pa ia. E mafutaina I mātou uma ma lau whanau I Samoa nei ma le lalolangi. A o mātou a watu le nei tāpua inga. A fio mai a te mai ala I lo wanganga pa ia. Ua mātou wole ma te talo atuai. E ala lava ia Yesu o lo mātou wali'i ma le whaola I tōtasi. Amen. O le atatou vivi ma pese I le tua I lona viinga e iwa sifuru ma le lua. Iwa sifuru ma le lua le viinga tatou te pese ai. O le whaita wina o le tuspaia, tusi mai whangeng tuai, le vitiko ina na mata upo sifurma lima, tātou te whaitau mai le whai upo sifurma lima, pa ngata mai le sifurma le vanu. Le vitiko ina na mata upo sifurma lima, tātou whaitau whiawa wai pe o na masani ai mai le whai upo sifurma lima, pa ngata mai le sifurma le vanu. Pa kongo ia fiongo pa ia le tua. Aua to te whaia se mea le tonu le whaamisinonga. Aua te whainonga ina le tangata metiva. Aua fo i le whaaloalo i le tangata mauoa. A ia le whaamasino ma le tonu le lua te tua oi. Aue te ino I lo uso, I lo loto. Ia ea oa I lava I le lua te tua oi. Aua foi ne I tu ai pea le angasala I ante ia.
Tusi whiwhilia mai ne whengainga whau. Tusi a Paulo le ekalesia I Efeso. Efeso lona mta upu e lua. Tātou te whaitau whea wai. Mai le whai upu e sufumaltasi. Sa ia whangata mai I le whai upu e lua sufumalua. Efeso mta upu e lua. Whai upu e sufumaltasi. Sa ia whangata mai le lua sufumalua. Ole nei, yo tau manatu, sa whapau o tau anua I la le tino. Na taua o tau o e le peritomeina, e la tau o ta ua o e peritomeina. O le peritomeina lea ua whaia e lima I le tino. Aona po nei, o no ke riso Yesu, o utou sa vava mamao ana mua, ua whaalatala ina mai ai le toto ke riso. Awawa ia whaumatia fo ilona lava tino, le tūlafo noi poloa inga ma whatonunga. Ina ia li liu ia lava le toalua ia whai ma tangata fau e tasi, ia tupu ai le leinga. Na maliu mai fo o ia, e fola mai le tala le lei o le leinga ia te o tau sa vava mamao. A toa mai ua la talata. O le nei, e le toi tangata ese o tau, po e ua au mau, a ua nuu whaatasi ma le au wha ia, o le ainga fo'i o le atua. Ua whaatitauina ia te ia le whale atua, o lo o aluae, ina ia whai ma malu pa ia I le ani. Whamanuia mai le atua, I le whaitauina o nisi o ana fionga pa ia. Ia sanga whamanu lama pēr e lona nganga. Nei se iau o le whavavau lava. Le a tātou toi vivi atu I le atua, I le pese e tolusu ma le lua. Tolusu ma le lua le pese.
tātou talosanga, tātou wifo ma te talo i le atua. Le atua ma manae lo mātou tamae whaavavau, ma malu ma siri ese lava laua fio. O laua fio e ou le mana ma le malosi ma lava, o le atua o le mata i sau ma le pule ao o mea ma lava. A wana e fua ina le langi ma le lalo langi i le amatanga, ona tau alunga lea i le tangata, wa avea ma tausi mea o lau fua ngapa ia, o lo mātou tiute lea, o le vivii ma tāpua i atu i lau fio e lea unua. O mātou whaafetai ma whaamanuina lo alofa tu noa lo mātou atua i le rea so sāpa ia, le tāpua i ngā lo atu nuu i lunga o ala whaasala lau. Mātou te sula i nā ai lo alofa ma lo wanga le lei ua tele na wālea mo i mātou. Mātou whaafetai lo mātou atua, tāla manuia le lau tele o lo atu nuu o Samoa, mai lava i ona tai whaale ka le sia, tai whaale malo, o tangata lau tele, se ia o lava ina ia mātou whanau. Vi ia lava loa ngalei, ma loa lofa ino mātou wole. A wai lava no mātou atua, mātou mori mawina le tele o whaalawe lave o whaafita uli, ai maise o whaamai e peo na pangati ai le laloranga. Ai ana le se anoa lava loa lofa ia Samoa, e le mawhai o na saunga le mu loa tunu. Mātou whaafetai no mātou atua. Pe a mātou toi tō mā natu la mātou sāwalinga umi o le leitau sama. Tele tofotofonga, tele whao so songa o mea ti ngā ma mea whainga tā sa whatai ai mai mātou. Ai ana le se anoa lava loa lofa tu noa i no mātou wola. E le mawhai lava o na mātou manu maru. Mātou whaafetai no mātou atua. Tele nisi o wha moe moenga sa whenga iai i mātou, le nei tausanga, le ngata i mātou wha moe moenga wha le ka le sia, ai mai se fo o whai ngā whiliwhilinga lo atu nuu, na e te tofi mai ai tai a wālu mātou mālo Samoa. Vi ia lava lau fio ma mea silisili wa e whai e lo mātou ua. Ma vai atu fo i nisi o wha moe moenga al whanau, i launga tongi ma whau unga lo mātou atua. Mātou vi ia lava loa lofa, a wāna le se anoa lava lau fio. E le mawhai o na whātau nuina mātou fuafua ngauma. Mātou whawhetai lo mātou atua. Tele ma le anoa i o au mea alofa ese, o au mea alofa whaale tino, mai se au mea alofa whaale le nganga. Ua tofu si ai mātou umalo mātou atua i au whamungia. Mātou vi i ai lava lau fio lo mātou atua. Mātou whawhetai lo mātou atua. I lau whaunga ina o mātou tangata. I so se whe au ma so se ngaluenga wa e wala wina iai lo mātou soifua ma le ola. I ngaluenga whaale mālo, ngaluenga whaale kāle sia, o ati na ese te tonu a inga, o pisi nisi mala manuia, ai maise o lau fe au ma lau tala lele. Mātou vi ia ma wha manuina lo suafa lo mātou atua. Whawhetai lo mātou atua. A wau i lava no mātou o mai le nei vai tau, o a wha ma matangi malolosi, ai maise foi o le tau wha matau mai o mala wha le nātura si o mātou atua. Ai whaafetai loa lofa ua tele nā wā, ua tau mamau ai ia mea uma, masi o mātou watu nuu o Samoa. Mātou whaafetai lo mātou atua. Lau tusi pa ia, o le tusi o le ola e tō matau ina ai lo mātou wola whaatu atua. O le suru lawe mumui o mātou vai ma le mala malama i o mātou wala. E tapa sa ina ai lo mātou wola whaatu atua. E ao ma whaatonu ia i mātou, na iau i mātou loa no na ola i ala wa uma na e saunia mō mātou tangata. Whawhetai no mātou atua,
I loa nganga pa ia. Lo mātou whesoa soani siri le tele o taimi. Taimi e so ronga le lei ai lo mātou wola. Ai mase lava i taimi e le taunga le muai le soifuanga o lo mātou wola le soifuai. Ana le se anoa lava le tuu mumusu a lo wanganga. Te au maia le mauti noa i o mātou loto ma le wha moe moe ola. E le mawhai o na tupu lo mātou whātua tua i lawa fia. Wha siri siri lava na mātou whawhetai lo mātou atua. E taulanga o le whaolatanga na saunia i Yesu Keriso. E ala i lona maliu malona toi tū man malo me le oti ma le tunga malu. Ua wha mangalo i nai i mātou o lau whanau o masala. Se awa noa fo i wa mātou saufa ngā ai lo malo le whawawala. Ia tū mau lau a fio le vi inga. Le wha manu ma le whanetanga. Nei se i o le whawawala. Lo mātou ta maa lo whai. Pangā le tele o lo walofa ma lo wanga le lei lo mātou wola. Aua le tai o na tusai ma na mātou tari atu i lau a fio. O mātou o atu ai ma le anganga maulalo i le nei afiafi lo mātou atua. E tāpua inga lo atu nuu mātou te ifoto ele i o nunga. O i mātou lava o se atu nuu e se i o nunga. Mātou wala au i lau a fio, se i e wha ngalo si o mātou watu nuu o Samoa. Tele a mātou wa mionga, o tū maanga mātou te whai, wā a fia ila ngona o na i o mātou uso a tangata. No mātou atua i e wha ngalo i mātou. Wha ngalo no mātou le wha maoni, le whaatino ina o tiute matofi ai maiso wala wina wa e tofi ai i mātou. Wana ona mātou whātau nuu i nisi o taimi. Wana ona mātou whātau longa i vai o na whātino i nisi o taimi. Ai ua le atangi ai lau a fio ma lofi ngalo. O mātou o atu ma le anganga maulalo ni nei afiafi lo mātou atua. Se ie wha ma ngalo i mātou. Te lea mātou upu so ona la lafo. O tū maanga mātou te whai. Wa afia o matatau mia ina ngona o nai a mātou whanau e meisi o nai o mātou usu atangata. Lo mātou atua i e whamangalo i mātou. Whamangalo lo watu nu o Samoa. Iana whai unga whai pe a whai wa le tonu i lau sila sila. Whamangalo i mātou uma mai lawa i whaatumutumunga o le nei atu nuu. Iona tai whare mālo ma tai whare kālesia te o lava i sewa o pito i titi. A waile i lava se tasio i mātou e tonu ma ato atoa i luma o lau sila whanga pa i. Wa mātou kuru nau i na ailo wa lofa tu noa ma lo wanga le lei lo mātou atua. Se ie wha maa ngalo i mātou e ala le totu pa ia o lo walo pele o Yesu Keriso na wha maningina i lungo le sātau. Wha mama ma wha maa ngalo ai i mātou o lau whanau o misala. Lo mātou ta maa, o mātou wala au i lau o fio. Se ie wha manuia si o mātou watu nuu o Samoa. Wha manuia i tai o le mālo, le pale mene ma le kapeneta, o wha urunga ma mtanga luenga tai tasi le mālo, ia lātou whaiva alofi 5 wāsa manuia o Samoa. Ia iai au wha manuianga i lātou. Mātou ta talo mo au wha manuianga, i lau e kāle sia au ao i o na tai, o e kāle sia tai tasi no mātou atua, mai se o tangata lotu. Ia iai au wha manuianga i lātou uma. O mātou ta talo lo mātou atua, alofa ngia na ia mātou whanau. Nisi wa whai wina ma le manuia lātou tau na whainga, au nisi o loo whau au ina pēa i nei vai aso lo mātou atua. O mātou ta talo o afua fuanga ma whaata taunga uma i lātou. Ia whaatau no ina mea uma i le manuia lo mātou atua. Mātou ta talo lo mātou atua ia e whamanuia i naita mā ma naiti nā mātutua. O e ua whātūtū ngā tāo na le soifua matua ma le tino mā. Ia pai ai o awa ngane nei mo wa awa lofa ia i lātou uma. O nisi fōi o loa atu nuu o whāta o to lia i maota ngase ngase. O i lātou fōi o whāta o to lia i nei o lātou a inga o na o mai o le tino.
Ua mātou ta talo lo mātou atua. Ia pai atu i ai o awa ngalelei, ma o awa lofa ia i lātou uma. Ua mātou ta talo lo mātou atua. Tele na ia mātou whanau, o loo no fosala matuli a lātou whaasalanga, ona o lātou wa mionga wa le tusa malo finangana. Mātou ta talo lo mātou atua. Ia ngā lue pēa le nganga o lau fio ia i lātou. Ina ia toi whawhawina o lātou loto, ma muli atu i lau fio ma lo finangana. O mātou ta talo mo au whamanuianga, ko lisi whawhaife au umai tutonu o Samoa nei, a mai se o lātou tau mawhainga le a o tau wina o au na wā lau tala le lei. Ia iai lau whamanuianga ia i lātou umano mātou atua. O mātou ta talo lo mātou atua, whamanuia lau fio i pisi nisi māti na ese tutonu o le nei atu nuu. O lātou ngā lulue a wāse manuia o tangata lau tēlu. Ia iai loro wanga lei mau whamanuianga ia i lātou uma. O mātou tui nā atu i lau fio, nisi o whenga iai ma whaanoa noanga i le yaso, ona o lau wala au pa ia e ala i malanga le maliu male oti. O mātou ta talo lo mātou atua, ia wha maise ma wha maa whanawhana lo wanganga ia i lātou uma. O mātou ta talo lo mātou atua, o mātou tūlata e le whai unga o le nei tausanga, a mai se o le whaatalitali ai o loa atu nuu i le awhio mai o le pepe o le Christmas. E ui lava lo mātou atua i na whaamata whaingo fie i na mātou wa ai. Ai mātou te talitonu o loo lama pēr fili ma le ti apolo lo mātou olu. O mātou ta talo i lau awhio se i e whaalao lau ala uma, ma taita ina lo mātou atu nuu. Ina ia mātou au lia fia le Christmasi, ma le tausanga fou lo mātou atua. O mātou ta talo, le alu o lau tala le lei le nei aso lo mātou atua, ia whaamana ina e lau o fia o le upu fola fola. Ina ia tele ni anganga e whaola ina, a wā lau o fia o malau mālo e whaolau. O mātou ta talo lo mātou atua, se taimi mātou whaalongo longo ia ua fionga pa ia. La unga la ua fio e ala i la mātou tai ua tōwhia. Ta tala fo i la mātou whaalongo ina ia e feta lai manino i o mātou lotu. O mātou ta talo ia lo mātou atua, tele a mātou fuafuanga ma whaata taunga o le nei vai aso. O mātou ta talo lo mātou atua, tai pēa la ua fio, marutia lo mātou wheo a ia i lunga o awala. Na ia i umea uma i le manuia, mātou whaafo i atu le vi inga i lawa fio. O mātou ta talo ia, whaatasi ai ma ta talo le leoa i le loto le tangata lava ia. Ia ofo i nātu pēa i lawa fio, ia whaia pe i ai lo whina ngala. Ai awa lava le whaia o mātou loto. O mātou ta talo e ala atu ia Jesu ke riso lo mātou alii ma lo mātou whaola. Amen. O le atatou vivi ma pese i le tua, le pese se lau, lua se lau walu sifuru malitoru. Lua se lau walu sifuru malitoru le pese, tatou te vivi i ai.
le tatalo mo le foai. Lo mātou te mai o le langi, e sili e se lava le foai na e Sauniga mo le tangata ngasala, e ala i lo walo o Yesu Keriso. E le lanu le alofa te mai, isa mātou taulanga ua foa i atu, ma mea ese ua ofo ina atu e lo watunu mo la ua fio ma la utala lelei. Ua mātou wala au lava i le neia sa, ta mai se e talia mai, whapa ia ma whamanuia le foa i alau whanau. Mātou te talo e ofo ina atu ai foi mo mātou te ngata atoa le li e. Ia whao ngā ina e la ua fio mo la utala lelei. Awa o mai pēa la ua fio ina ia mātou iloa o na avatu pēa mo foai o mea sili mo la ua fio. Talo e ala ia Yesu lo mātou wali i ma le whaola. Amen. O le launga i le swafa mamanu o le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le ngā sa. Amen. Te whiawhao ngā ina le whai upo e lua sipuru ma le lua. O le tusi sa whaitawina ma le whenga inga fau, o le tusi lea o le neia sa. E whapea lo na whaitawina. O auto foi, wāti nā e whatasi auto ia te ia, e whai mawhianga o le atua i le anganga. O mele manatu au tua lo le tate au tusi whaitau aso, sa fausia whatasi. Sa fausia whatasi, built together. E mawhai ona tepa i le tua nai o le olanga, i lona āmatanga mai. E tau whawhaingo fia i le winga o le manatu au tua le nea sa. Sa fausia whatasi. E peo se tapena ina o se whamoe moe. Sa whawau whaupo. Sa fili ta nganga iai manatu malangona o se ainga. O le tō wha ma le whau tautanga ua tū whatasi. Wa afuai o na taunu manuia se whamoe moe sa lupe. E velo aso iai tangata uma ina ia whaingo fie. Le lei mama naia so na taunu unga. Wa o le maulawa Samoa, o le tele o sulu e mawai fingota. A ngā lulue ma loto ngā tasi po i se ainga i le whanga o se whamoe moe. O se taunu unga le lei ma le mata ngō fie o le a ausia. A tutu whatasi fo i le to ma le tina e ta pena le whanau mai lava i le laiti. E mātutua e le whanau wailoa le ala e saba valiai. O le tautala, o le tū, o le savali ma le nofo. Wa leo toi po ngi sa ai le tamaititi. A wafu i e tasi le leo na whau whaatasi ai e mātua. O le ese o leo e whapena fo i ona le mauti noa le tamaititi i le ala sao e te taua na ui ai i le o langa le nei. Tai whapea le whiau o lo o taumu whai ai le apostolo Paulo le au kerisiano o lo i te tonu o Efeso. O kerisiano Iutaia ma kerisiano o Nuese. Leo lo filongia whaatasi te tonu o le kalesia lea i Efeso. Ma o lo taumu whai Paulo i se awala ino nofo ma mafuta whaatasi a Iutaia ma tangata o Nuese ina ia whearwhani. O le vaenga mo le mta upu le nei e lua. O lo tautala whaapitoa e lava Paulo i tangata Iutaia whaatasi ma tangata o Nuese. O na ua tusi lima ma fi naui o la talitonu.
o le tala a Paulo sa vali umalava tangata i le anga sala ma le amio le anga o tangata umafoi e Afiafi Utuali'i ma tangata onu ese na fausia ma whaia i la tau e le tua i atasi ai sano nofo umalava i tu ina naunga ma amio nga le anga na whaana nau i ai le tino sa ta ua fo i la tau o wha nau i la tau a le to sao le tua lono winga sa oti tangata uma o na o le anga sala a o le ke riso to e tu wana to e wha ola mai le tangata uma e tu tusa ai le Utuali'i ma tangata o nu ese ala vaenga sa whaita wina le ua whatau ina i le nei asa o lo whapitoa lava le au o ngā Paulo i le nao tangata o nu ese kerisiano Efeso o se fe au ina ia whamalo sia i tangata o nu ese e talia le tala le lei ma le tala ia Yesu Keriso ina ia maua ai lo la tau whealo whaninga whatasi ma kerisiano i Utuali'i e ua toi whamanatu iai e Paulo i tangata o nu ese ia lato manatua o latou o tangata whapaupau i la alitino aisea wafo i sa latou leiloa le tua sa le aiso latou tua sa ola i le to sa o le li awa sa whapaupau lona winga sa le aiso latou tala whasolpito le aiso latou teiminei le aiso latou lumanai le aiso latou atua wa le aifo iso latou whamoe o ia te latou wa na ola whasamsamanoa ala fu leo le tautala iai o le apostolo Paulo e winga i le peritomeina wa sa ta ua i latou o e le peritomeina e tangata Utuali'i o e ua peritomeina whama mawhailo e Paulo o le peritomeina le na a Utuali'i mai le tali tonunga tuai o le peritomeina o le tino na whaia e lima mai Paulo Efeso e taimile na sa le iaia te utou ke riso a o fea sa iai ke riso i oe le taimile na e le iloa e tangata o nu ese le tala le lei ma le wheaua le tua a o utou Efeso i le taiminei ua peritomeina o utou i le anganga e ala i le talia ina e utou o Yesu ke riso malan whaoltanga taimina latou le iloa ai se atua o le nana ta ua ai latou o tangata ese i le nua o Israelu sa latou le iloa ni whea ngainga na o sia ma le atua o whea ngainga ia au mai ai le mea na whola ina o le taunu unga fo i lea o le whamoe moe o le tangata a o le whamanino Paulo le au Efeso o le aveo tou ma tangata ese sa lau lunga ai le ai o se atua i o tau mawhau i le lalolangi. Wa manino foi lo la tu wola whasamsamanoa leo langa e le ai se whamoe le ai se lumanai o tau sili anga i ai le ola. Ia matanga o leo langa o tangata e le ai se atua i le ola. E na o me le anga ma mionga o le anga sala e nau i ai le ola i le aso ma le aso. Leo langa e na o le whama lie lava o tu ina naunga o le tino ai oti lava le anganga. Talo whae i tangata o le tua. Na whausia whaatasi ai le tangata i Utuali'i ma tangata o nu ese i le whamoe moe tasi o le li. O ana whanau uma i la tau whaatasi. Ne ana whaiaile ngā luenga le au perfeta ma apostolo sei fa fo i le whanaua le tua i le nonofo whaatasi ma futa whaatasi e peo na whina ngalo ai le li.
A sila sila le tusi o le vitiko sa whaitawina. Ua toe wha manatu mai ai le wha moe moe tu tasi o le tua mo lana whanau. Ia no nofo whatasi. Ai wha vai lunga o le lei o le wā o le tasi ma le tasi. O lou tua oi le nā i le sila sila le li. E whe vai ai tangata. Pe a wha ilonga tangata ma whauwhaunga e tu tonga e le loto o le tangata. E a fua mai foi le loto lea le fia tau i masui. Ma le ita wha moe moe. Lea le petia ai le ba le lei o wha naua le tua. O tape na ngā umaia na ngā lulue mai ei au na le tua i perfeta ma whamasino. Se ia o mai le whea ngai ngofau le taimi o Jesu Keriso. Mana ave fe au o le tala le lei i apostolo. Ai o le fatu leo le tala inga Paulo. Lei ai malana fe au lea mo Kerisiano Efeso. Fe mei Paulo. O no po nei. O tou sa vava ma mau ana mua. Ua wha lata ina mai o tou i le toto o Keriso. O lo whata ua ma wha malosia e Paulo le lenga na fio mai Keriso e au mai le lalolangi. Le feita ngai. Ua whai ma pāpa e loto i le Iutaia manu ese. Ua to tosi ai le leina e baha i la tau. Ona o le se senga i tali tonunga. Pai mai le apostolo o le toto Jesu Keriso wa au meia le lenga lea. Ua whai ai e Keriso i a tasi e na whaalua. O le mana nei e o ata ia ua whaelo mai e Paulo. E whata tau le whausia whatasi na whatino ina i le fio mai o Jesu Keriso i le lalolani. O ata na mamanu ina i le toto o Jesu Keriso. Ina ia whatasia lana whanau i le tino ma whau ma le anganga. O le ata mua sa tātou whaitawina. O le ainga o le atua. O le manatu o Paulo mo Efeso. E leo toi tangata ese i la tou. Pea o la tou talia le tala le leina fio mai ai Jesu Keriso. O le tala le leilea mo e sa vava mamao. A toa ma e wala talata. Nona winga. Ua whelata ai tangata uma. Ona o Keriso malana tala lelei. O le atalo na lua. O le fausia fatasi. Ua fai Keriso ma fale atoa. Ua fatusa le nonofu fatasi o le whanau a le tua. I le fale ua fausia. Ai avea le Keriso ma maatu li manu o le fale. Pele o le malu lea e fio ai le li. O tātou tangata ia. I oe. O oe maa o malu sili ia. O malu pa ia na ngalu lue mai ai lava perfeta ma apostolo. I le tala fasolo pito o le tala lelei. Lea ua fio mai Keriso e fai ma pine fa mau. Awa le to va ma mauta ngata ona o le ese i le tau singo tu la fono mo polo inga le tua. Au faia Jesu Keriso le lenga o whanau le tua. E ala i lona maliu malona toitu manu malo. Male ata lona tolu. Ua fai mafio anga o le tua. O se ata o se nu. O se fio anga. Watina e whaatasi e whai ma fio anga o le tua. O se whaai longa o se sosa i ete ua fio ai le li. Aisea. Wafo i ua malie i ailo na fina ngalo. A wafo i ua nonofu whaatasi tangata. Ua whealo fani tangata. Ua lolotu tangata. Ma ua le ai se fe vai ai. Ma se fe loto ai o tangata. Ioe Samoa e. O le ainga. O le fale ma le malu. O le nuu ma le fioanga.
O ataia na fio mai ke riso e mamanu. Mole whanau a le tua e ala i lona maliu. O apitanga ia e iloa ai le nofo whaatasi o whanau a le tua. Le ai ngai o le tua i le nei a sā. O se whamanatu mai lea le tala le lei mo i tātou. E tasi lava lo tātou tūpuanga. O le ali ia. O tātou fōina pausia whaatasi mai lo na whaatusa pa ia. Maua tā ua ai i tātou o lana whanau. A whaila o whanau i tātou a le tua. Ai se a. Ai se a la e tātou te whewaiwai ai ai. Ai se a e tātou te tustusi lima ai. Ma whetui ai a tātou upu matala. O la paulo i le nei a sā. Wa le te tau o na toi wā ma mau i tātou. Wa le te tau fōi o na toi iai se tangata ese i o tātou a inga nuu male atunu. Wa whaia e le li i le taulanga sili mo i tātou. O le taulanga e ala ia Yesu Keriso. Na whāmo momoina lo na tino, na malingi lo na toto. Mai wai lo na soifua atoa. Lea ua whai malelenga mo le whanau a le tua. Ua solo iai pa vai loto le feita ngai. Sa vai lua ina ai le whanau a le li. Mo tai o le atunu. O tau e file mu manofo le le iai Samoa. O sa o tau tala ma se upu e anginga i le ea au whaafufonga o loa tunu. E longo lava i tino o le atunu. O le tua lalo a le tala le lei. O le toto lava o ke riso. Ua whai ma le lenga i le whanau a le tua. Ia whai o tau o tai o Samoa ma ave fe awa ke riso. Tau te tai mua i so se awala. Ina ia file mu Samoa i o o tau taimi. O vaenga whaupu whai ma o tau tai. E le o toe va ma mao le whanau a le tua talu le maliwo ke riso. Ia whai o tau mata vai o le li i le tai ina o vaenga uma i le file mu ma le nonofo whaatasi o na tangata. Mo le whanau uma le tua, leo alaulawina, le sakara me te paia le li. O le taulanga lea na ofo ina mai ai le soifua atoa o ke riso. O le alofa tu no lea o le li. Lea na ofo ina mai. Mo le lalolangi ang sala, le lalolangi o le feita ngai, ma le lalolangi fe vai ai. Ai wa be lava le taulanga lea. Ma le lenga i le whanau a le tua. Wa leo toi va ma mau ai e na ese. Ai ua ma futa whaatasi le toto ke riso. O le vai aso na te anei. Na langona ai fo i le leo le sawa ina o nai tina. Mata mai tai te tonu a inga. Talo whae. E ofo le loto, ai whano noa le anganga. Ono le tutupu mai peo nei whawhita auli e isi o tātou atunu. Ai mafua mai. Ona ua vava ma mao le tangata maleri. Matua, se tautua nā ane whanau. Awa le tutu whaatasi le to mama le tina e whausia whaatasi le whanau i ala o le li. E le tai motu le whawhita auli lea ma Samoa. Samoa e, o le ainga e tasi tātou. Ua whai tātou ma whale, whai ma malu pa ia e fia fio ai le li. Ma whai ai tātou ma ona fio anga pa ia. Samoa tautua nālo tā whawae. O loo ata ngia ai lea whawae. Sa whausia whatasi tātou e lea tua. Sa whausia whatasi tātou e lea tua Samoa.
ina ia tātou whea alufani. Iau tau manuia o no Yesu. Amen. Ole a tātou pese mabibi i le pese se lau walu sifuru maltoru. Se lau walu sifuru maltoru pese.
le tali suanga pa ia lo tātou wali. O uso pele, ono ke riso. Whaafonga mai ai le whaatonunga o le tali suanga pa ia lo tātou wali o Yesu ke riso. Na maua mai ai le apostolo Paulo. O foina o maua mai le li le mea ututui nā tuai a te utau. Mai o lea lava po na whaalata ina ai lo tātou wali o Yesu. Na ia tango ai le areto o tofi tofi ma fetala i atu. O lo tino le nei o tofi tofi e whai masui o tau. Ia o tau whaia le nei mea ma whamanitunga i atea. O whape fo i le ipu wa ia si tia o fetala i atu. O le ipu le nei o le whenga i mawhau lea i lo toto. O whaamalingi ina o na o a o tau ang sala. Ia o tau whaia le nei mea ma whamanitunga i ateau. I aso uma tau te whainuai. A wā o aso uma tau te ai ai le nei a reto ma whainu i le nei ipu. Tau te whaailoa tuai le maliu o le tātu wali o Yesu ke riso. Se ia a fio mai o ia. Se i o tātou te talo. Lo mātou te mai o i le langi. O lawa fio lava o le alofa tu noa mo mātou te ngata ang sala. A wā o alu ese le te ngata ma lawa fio ma lo fina ngana. Sa e sa ili mai lava ia i mātou ono o lo alofa tu noa. Le awa e o sia le taulanga mo te ngata ma le lalolangi ang sala. E ala i lo walo o Yesu ke riso. A wa mātou te talo whaatasi malo o tunua toa e le nei asa. Se e mua i wha mangalo ni o mātou whale tonu. Te tonu o mātou wala wina ese. Wa mātou le ato toa ai. Leli e whawhita i tele mo le nei Sauniga wa e wha manatu mai pēr ia e mātou. Ina ia mātou i loa ai le moni o lo alofa tunoa. Mātou te talo te mai. Se e whapa ia au mea lofa nei o le areto ma le waina. Ia mātou te lia ma le loto whawhitai te tonu o mātou loto. Ma mātou manatua e pēr lo wa lofa e ala ia Yesu. Leli ia le tua. Ia mana o na mātou te lia o nei mea lofa. Ma ia tupu pēr i te tonu o mātou loto. Le moni o lau whaalutanga. Wa mātou te talo to mai e ala ia Yesu. O lo mātou wali ma le whaola e totas. Amen. O le ala papo na whaalata ina ilo tātou wali. Na ia tango ai le areto. Ua whawhitai e peo na sa tātou whawhitai anei. Wa ia tofi tofi ma whetala i atu. O lo tino le nei wa tofi tofi whai masui o tau. Ia o tau whaia ma whamanitunga ia tau. I taimi uma tau te ai ai. Mo whape fo i le ipu wa ia sitia wa whetala i atu. O le ipu le nei o le whenga inga fau lea i lo toto. Wa whamalingi ina o na wa o tau ang sala. Ia o tau whaiale nei mea ma whamanatunga ia te au. I taimi uma tau te whainuai. Mai ona a whape foi o na tātou whaia. Tuia mamoli atu le tino le tātou wali I mali manuia. A tau awina le areto, talia loa ma le loto whaafitai.
tule toto le tatu wali mal manmia a tawawina le waina ia talia loa ma le loto whaafitai whaafo iane a tatu wipu i le whata ina tango ia ina whainu toto le nā le tatu wali o Yesu Kiriso na whamalingi ina o no tatu wang sala ina tatu talia ia ma le loto whaafitai
Tātou whāua pēr le te talo. Le te mālo whae. Wa mātou vive ma whāwhitai atu I lau whio. E tūsa malo fōa I mai a te I mātou te ngata ngasala le manu e sili. O leo mai leo I mātou le mawhitanga malo alupele o Yesu Keriso. O iana e tu atu e maliu mo I mātou. O ia whoiolo ua e whoa I mai a te I mātou, I nei ia whangaina I mātou I le olo fōu. Ao le nei lava sa, o mātou wole atu mo lo fiso soani, ina ne ngalo ia I mātou nei mea lofa. A ia mātou tau ave ina pēa, ia tūsia I le papa o mātou loto, ina ia mātou mawhai o na tupu ae, I le whātua tua ua fua mai I ngā luenga le lei. Maola I lovi inga e o atu I le whāwawau. E ala ia Yesu Keriso lo mātua li la mātou tatalo. Amen. Le atatu pese lona vi inga lima sputasi. Lima sputasi le vi inga o le atua. le talo whamanuia. O le while mu po I mai le tua, o lo siri lava I me uma e manatu ai. E leo leo ina ai o tō mawhawhau, I le poto ma le mawhawhau o le tua. Malona alo Yesu Keriso, lo tātou Utuali'i. I le malmanuia o le tua siri ese, le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Ia ia tō pe lava,
Ma Samoa ia tunu mamau ma le lalolangi. Ia so uma e lea unoa. E whāwavau lava. Amen. tai e le sunga le tofi le nei Afiafi le sunga le whawhengainga ia whare mutiti mali e kare se Utuali'i e tu sai mali tāpua inga tofi le mo o whaiui nei foi e tāpua inga o le nei Afiafi po le nei foi asa tau nei a lofa le atua ia foi pele mautele lau sunga le whawhengainga malo whartua e whape foi le kare sia ia o whiangai foi mali tau o suina po le ainga o le kalesia I tono le no umale alfanga ia wat tofi ele soi fo male ola
ia whamanaina foi le whaalongolongo lo atunu o Samoa i le upu folofole le nei Afiafi. Ia manuia tele, ia whiau matiute, e whia ngai ei masi o tātou atunu, e nei vai aso la savalia i whiau mga luenga. Ia manu tele ina le nei Afiafi, malau whaafonga Samoa. Ngata o le whaamata ngofeina o le atunu. O se vaenga au tū o te mao ainga e tāua mōre manuia whaiwhai pēa o tātou tamata. Taulano tātou ngā lue whātasi e lawe ia tātou whātua ngā niu. Mai leonga onga o le awhianga ona o le manuai niu. Lea ua sidia marsifuru i wāwhe whātua ngā niu. Ua whaaleanga ina i le nei manu whaalafua. Tātou ngā lue whātasi manamita ngā luenga o whātoanga. Whātama ia no whanga o lo tautu fua i le manu. Tātou whasoasoani fo i le whausia o mai lei, ma maunu, manga o sia vai rusi, ma limu. E tā oi o tātou tangata anu, o loo maua whaamanianga mai le neila au le ola. Ona tātou ngā lue whātasi e tū mauai le ola le lei lau siusi, o a tātou to ngā niu. Tātou ngā lue whātasi, ia pui puia le la au le ola. Mō le tamau a inga o Samoa.